Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel Usman Bro. Malam ini saya akan coba lembur untuk memasang paving di bagian taman depan kolam di SMA 12 Bro, untuk penyimpanan pot-pot bunga dan hiasan-hiasan yang lainnya. Semoga aja pemasangan malam ini bisa lancar, karena saya rasakan ada aura-aura negatif malam ini. Tapi saya akan mencobanya. Jika memang tidak bisa dilanjut, ya kita stop aja videonya. Mohon doanya kawan-kawan dan saudaraku semua. Simak videonya sampai selesai. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. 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 Dicuekin aja guys suaranya.
Mulai tidak enak perasaan ini guys, bulu sudah merinding ini. Tapi saya akan tetap lanjutkan guys, karena pasangannya masih panjang. Mudah-mudahan bisa selesai malam ini guys. Suasananya semakin tidak enak guys. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Suasananya semakin sepi nih guys, sudah aura-aura negatif. Pemasangannya masih banyak ini guys, baru sekitar sepertiga ini, tapi suasana malamnya ini sudah beda. Ini sudah tidak nyaman saya berada di sini, seperti ada yang mengawasi keberadaan saya di sini guys. Apakah kita lanjut videonya ini atau gimana guys? Tuh, dengar guys, sepertinya ada yang melempar besi. Kacau ini guys, tapi kita cueki aja guys.
sudah tidak konsen lagi guys. Oh, cepat-cepat selesai ini, sudah tidak nyaman ini, suasananya semakin tidak enak ini guys. Mudah-mudahan cepat selesai ini guys. Akhirnya selesai juga pemasangan. Untuk pinggirannya dilanjut besok lagi. Coba diperhatikan guys, sepertinya ada orang di perumahan kolamnya guys. Coba diperhatikan. Nah itu guys, seperti kayak ada orang. Saya aja baru nyadar itu guys. Apakah penampakan apa gimana, saya juga nggak tahu nih guys. Energinya sudah berubah ini, sudah beda kayak yang tadi pertama pemasangan ini. Energinya sudah berubah ini, sudah tidak nyaman kita berada di sini guys. Nah, sekian dulu guys, sekian dulu videonya, kita lanjutkan besok untuk pemasangan paping yang keduanya. Komen guys kalau ada videonya penampakan